Well, praise God. Menseng mwahu. Greetings sang Cincinnati, Ohio. Kalahngankihong Koht sapwellime limpoak. Wasa koaros kitail kak uhdiahl doadoahk en Koht, mwekid en Koht, parapar poson pohn sampah wet, pwehki kitail ketin ieias nan sapwellime inou. E ketin inoukihdi imwin ansou e pahn kamwkamwerehdi Ngehne, e pahn kasakasalehda ih. Ngehn Sarawi kohdohn kasalehda ih laud pohn kitail me pwosonla ih pohn sampah wet. Okay? So, I pahn kadokehlahr, I pahn doulahr, I koasokoasoia mwekid en Ngehn Sarawi pahn pwurehngte oaralap, mwekid en Ngehn Sarawi e tepsang nan kadehde mering kohdo, e iang tapiada creation. Dah ieu creation, kapikipik en Kauno ma kitail pahn wadek nan Senesis 1. Senesis 1, iretikitik 2 koasoia, sampah liseliping, sohte mwomwe. Rotorot kipe wasa loal kan. Ngehnen Koht ketin ketiket seli pohn pihlo, pohn pihl kan. Okay, so Ngehn Sarawi iangete, kitail wadekada sang nan Senesis, Ngehn Sarawi iangehr mwoahl. Okay, kitail pil wadek me Mahseno ketiket rehn Koht, Mahseno me iei Koht, iretikitik 14 koasoia, Mahseno wia aramasala. So Koht Sahm, Koht Nah, Koht Ngehn Sarawi. Irail silimen pwukat exist. Irail silimen pwukat pwarada nan Senesis, nan Pwuhk Sarawi. So kapikipik en sangete mahs kohkohdo, Ngehn Sarawi iangehr momoahl mwo. Ahpw nan mwehi et, nan mwehin Sises Krais ansou me e ketiketla, a uhd kadarodo Ngehn Sarawi me tiada pohn wahnpoaron ko, uhd ansoun Ngehn Sarawi met. Sangete ansou kohdo. Okay? Sangete ansou me Sises nan Wiewia 2. Sises ketiketdahla nanleng, Ngehn Sarawi ketidi, mwomwohdiso, mwomwohdiso me iei souleng kan, souleng me kapw, souleng me ipwsapahl, souleng me mourki kaweid en Sises Krais, re ipwsapahl, souleng kapw, re pedoieiwei oh kalohk. A souleng me wie sousoulengte ahpw soikala Koht, duwehte re mihmi nan kadehde mering. Re soikala Koht sang ni arail lahlahwehte sohte kesempwalki Sises Krais. Nan wihk et Easter, sampah pwon de souleng, irail katakataman mwekid en Sises Krais pohn sampah wet. Dahme keieu kesempwal komwi oh ngehi en dehte katakataman, ahpw kitail en wekila loale, kitail en wekila nan kahrepen Sises Krais ah ketido. Kitail en maiauda, saledekla, ale mahkpen dipatail kan oh kitail empower by Holy Spirit pwe kitail en kak kadokehla doadoahk en Sises Krais. Okay, kadokehla me wehwehki e ket loaletail, ih eri mahsanihong atail mwahliel, mahsanihong atail mohngiong, ih eri kihdo eimah, kihdo wehwe, ihte atail alu seli, ihte atail sarapasang. Ahpw Ngehn Sarawi men wie doadoahk. Me kahrehda I convicted ni ahi wie pein wiewia ahi kapakap nan sounpwong ka. Kauno mahsanihong ie I en koasoia Ngehn Sarawi. Okay, pwehki Ngehn Sarawi, pali laud en kitail souleng kitail koasoia Ngehn Sarawi, ahpw sohte atail relationship ong Ngehn Sarawi. Relationship duwehte pwopwoud ehu relationship, irail ehupene. Pahpa nohno seri relationship, irail ehupene. Atail Koht, Koht en relationship, kaidehn Koht en kosonned. Kaidehn Koht en rule. Kahrehda ma ihte atail masamasak Koht tangatang seli pah ahpw sehse ih, kitail sohte mihmi nan relationship. Sises Krais ketido wia aramasala pwe e men kapahrek ong kitail. Kaidehk kapahrek ong kitail me kitail dihp, I mean, me dihp pahn duwehte kitail, ahpw e men relationship, pwe ih relationship me Kauno kapingkihda Adam oh Ihp. Ira ropwopwsang loale pwehki ara sapeik, Sises Krais ketido oh restore, kapwurehdo relationship o, e pwoula pwehn kapwurehiong kitail Ngehnen Koht me sohrasang aramas pwehki sapeik. Okay? Aramas me mour kohdo mwurin Adam oh Ihp ara fall, aramas sohsohki dihp, pweinen dihp iei mehla. Aramas tohrohrsang sapwellimen Koht lingan, Roman 3:23. Tohrohrsang sapwellimen Koht lingan, Sises Krais ketido pwoula, pwe ma kitail pahn likwerihong ih, kihong ih atail mour, e kapwurehiong kitail Ngehn Sarawi, lingan en Kohto me tohrohrsang aramas nin tapio. Okay, me kahrehda kitail solahr anahne kohwei Israel rapahki ia wasa Eden mihmi ie. Dahkot Eden? Presence of God. Wasa me Koht kin Ehuong aramas me kapikada. Okay, a kitail solahr anahne kohla rapahki, physically raparapahki ia ih Eden. Atail mour, atail mohngiong wiahla Eden. Paliwaratail ka wiahla presence of God. Ma kitail pahn mweidohng Kauno en ketilong oh kousoan wasa. So kitail pahn esehte Kauno, oh limpoakohng Koht, oh peikiong Koht, ma kitail pahn ese Ngehn Sarawi, ma kitail pahn kin fellowship ong Ngehn Sarawi. Okay, so ih me kesempwalki kasukuhl me I wia nan wihk et pwehki kitail en esehla Ngehn Sarawi. E ketidohn sewese kitail pwe kitail en ese Koht. Ma I pahn nda, I ese Koht, I ese Koht, I pwangahki wadawad, I sehse Koht. Okay, pwehki Ngehn Sarawi me pahn kalelehiong kitail, kitail en ese Koht. Ma kitail ese Koht ni pein atail kehl, kitail sehse Koht. Kitail pahn wie pwopwopw kohwei, kitail pahn momourki dihp mwohn Koht, kitail pahn sapsapeik, pwe kitail leme me sarawi de wa Pwuhk Sarawi me ese Koht. Kitail koaros ese Koht, Ngehn Sarawi e ketidohn sewese kitail pwe kitail en ese Koht. Eri ma atail relationship ong Ngehn Sarawi sohte mwahu, pwe kitail sohte ipwsapahl, kitail pahn sehse Koht oh lao kitail mehla. Kitail pahn form of religion but deny his power. Okay? Kitail pahn uhdiahl irail akan me audaudin Ngehn Sarawi, irail akan me papah Koht, ahpw audaudin Ngehn Sarawi, re wia soahng laud pohn sampah wet. Re padahk million en aramas kohdo nan wehin Koht. Okay? Hallelujah. Yes. Okay. So, aio I koasokoasoia duwen Ngehn Sarawi, e iangete mehn creation of this world. Duwehte Ngehn Sarawi, kitail wadek Pwuhk Sarawi, kitail wadekada me Ngehn Sarawi ieiang, iangehr mi nan Senesis kohdo. Ngehn Sarawi kitail wadek me e mi nan scripture kan pwehn kak kawehwehiong aramas dahme kupwuren Koht, aramas me ntingihada, oh aramas me ipwiki Ngehn Sarawi re kak, re pahn ale kaweid en Ngehn Sarawi ansou me re kin wad Pwuhk Sarawi. Ngehn Sarawi pil ieiang leader en mehn Israel ko. Okay, kitail pahn kilang Moses, Abraham, Joseph, irail akan me Kauno doadoahngki nan Kadehde Mering, Ngehn Sarawi kin tiada pohrail. Okay, Ngehn Sarawi, kitail pil kasukuhlki aio me Ngehn Sarawi me wie kolokol. Ngehn Sarawi me wie kolokol, katikatenge Sehdan pwe en dehr nohk, wadal sili nan sampah wet oh kauwehla, mehlel me mie doadoahk en imwintihti, ahpw e sohte lap ansou wet compare ong me kohkohdo. Nan Great Tribulation, Kauno pahn kamwakid Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi pahn ieias rehn irail akan me ipwsapahl, ahpw Kauno pahn ketikihsang Ngehn Sarawi, e pahn kihong ahn tepel ah ansou. Ah ansoun, e pahn wia part of God's judgment, pwehki aramas en dehr en lelohng kahpwal me re pahn werwerlahng ihs me kapik irail dao, pwe ren kak mourla. Okay? Kaidehk Koht sohte limpoak. Koht limpoak ahpw medewe ma sohte mweidohng judgment wet kitail en face on the face of the earth, a kitail ahpw one way to io pisikindla nan hell, mihmi mwo forever. So a part of process me Koht mweidohng kitail en lelohng kahpwal pwe kitail en kak ipwsapahl likwerihong ih pwe kitail en kak mourla. Mwohn ah pahn kohdo oh kaloke tepel oh kasapwokihla soukohp likamw akan oh irail akan me uhdahn koasoanehdi me re pahn imwintihtihong Koht. Okay? So ma Kauno pil mweidohng ahn Sehdan ansou, e wia part of God's judgment pwehki sapwellime limpoak ong kitail. Ma e padapadahngki limpoak, ma e kadarodo sapwellime kan pwe en padapadahk, pwe ma pil pein ketidihdo sang nanleng ih ketido padapadahk, kihong kitail Pwuhk Sarawi, kihong kitail Ngehn Sarawi, kitail kapwtakaio sohte men rong. Dahme pahn konehng kitail, kihdohng kitail tepel. Ih kahrepe oh ma pahn mweidohngki great tribulation, sounpar isuh tribulation e pahn nda great. Pein Sises mahsanih sohte kahpwal pahrekiong me kohkohdo nan ansouo. Me ke pahn pil me koasoia, aramas ke pahn werwerki takaien mweredi pohrail kemeirailla, oh arail pahn men mehlahla, ahpw re pahn wie momour. Kauno pahn mweidohng ahn tepel ah ansou, I koasoiaier, kodon kan pahn pwarada Nephilim. Kepikipik kan, tuhke kan pahn pwarani, takai, pwehl, ahni pahn pwarada sang nan pwehl. Kilang kasdo kan me kitail kin kilikilang, me kasakasalehda. Ahni oh Sehdan e pahn pwarosohs pohn sampah wet. Kamasepwehk, alien, kitail kilang government e pehr koasokoasoia alien pwehki e pahn kohdo. Okay, demon kan nan wowo pahn pwarada ori. Re pwupwsang nanleng, re mahwen, re luhs dahme re wia, re pahn sohpeidihdohng aramas akan me mihmi pohn sampah sohte iang pwokpwokda. Kahrehda ansoun komwi oh ngehi kitail en tangohng Koht, kitail en kehlailla, sipedala mouren sampah, tangohng Koht, ipwsapahl, pwe kitail en kak iang safe mwohn ah pahn mweidohng ahn Sehdan ah ansou. So ansou me Ngehn Sarawi pahn mwekid, kamwekid nan ansouo, Sehdan pahn ahneki full authority pohn sampah wet. Ihs me Sehdan kohdohn koadoahke de kaloke, iei aramas, kapikipik en Koht. I koasoiaier me Sehdan kailongki aramas, pwehki Kauno mahsanih, Sehdan men wiahla Koht. Kauno mahsanih, kitail kapikada aramas ni mwomwen kitail, Kauno men fellowship, kapikada aramas. So, ansou koaros me Sehdan kilang kitail aramas, e kailongkin kitail. Pein Sises mahsanih me atail imwintihti kaidehk aramas. Kahrehda aramas wia kaweid uhk, aramas peinedohng uhk, aramas kailongkin uhk, katengeiong uhk ma kowe believer in Jesus. Katengeiong uhk me Sehdan mwo. Kaidehk aramaso me Sehdan, ahpw Sehdan me wiewiahda kailok, peirin. Nge pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. So kitail sohte anahne kailongki aramas. Aramas akan me kailongkin kitail, kitail kapakapkin irail, pwe kaidehk irail mwo. Ngehn saut me rule arail mour, irail me wiahda kailok ape. Ahpw ansou kohkohdo me Kauno pahn duwehte mweidohng ahn Sehdan ah ansou, e mwekid, e kamwekid Ngehn Sarawi. Ih Sehdan ah pahn break loose, ih arail pahn attack aramas ni sansal. Okay? Ma aramas pahn tangatangen mour, tangatangen mour wasa koaros solahr, sohte popohl aramas pahn experience nan taimo. Sohte peace, sohte meleilei, a pahn kohsang. Tangen mour oh kamala me pahn wiewiawi. Government pahn kadarpeseng sounpei wasa koaros pwe ren kaloke aramas. Ren markihdi, marking Sehdan. Ansou me Kauno marki sapwellime aramas on the forehead, Sehdan men kapi Koht, marki ni peh, kihong chip ni peh, ni peh right, oh kihong nan tamwa. Sehdan ansou koaros e kin copycat. So ah power ahpw e kin copy, copy, copy dahme Kauno wiewia. Okay? So, koasoiaier, Sehdan pahn ahneki ansouo, Ngehn Sarawi e pil doadoahk rehn Sises, ih me kitail kasukuhlki aio, Ngehn Sarawi pil kin doadoahk rehn aramas me dihp, pwe ren kak duwehte Ngehn Sarawi kak mahsen, pwe ken kak tohkada dipomw kan, ien kak tohkada dipei kan, pwehki kitail pahn men momour mwakelekel mwohn Koht. Kitail kin wiahda dihp, Koht, ih Koht en mahk, a pahn mahkohng dipatail kan, pwe kitail en ahneki right relationship lao rahno ketido. Sises ketido nan depwek de kitail mehla, sohte attach ong dihp. Ma kitail pahn popohn sehse dipatail, kitail mehla. Okay? Kitail pahn mehla nan aramas dipan. Esekiel 18:24 koasoia ma kitail eseier dahme mwahu, kitail pwilikihdi kitail wia seli dahme suwed, oh kitail mehla. Atail wia mwahu koaros Koht sohte pahn tamataman. Okay? Ih me kahrehda kesempwal, kesempwal kitail en mihmi nan mahsen en Koht. Pwe kitail en kak lemmwiki Koht, kitail en kak pein uhdi kitail, lepewih atail mour ni atail pahn, Ngehn Sarawi pahn katamankin kitail me, ei, kitail anahne koluhla. Okay, menseng et I dirapalahn ei serio, ngehi dindirapw kohdo. I ndinda Ngehn Sarawi, Ngehn Sarawi, examine ahi mohngiong, tohk ahi mohngiong, tohkohng ie ahi mohngiong. Mie aramas I kailongki, mie aramas I anahne pekmahk reh, mie ahi sapwung me komw sohte kupwurki me I sohte kohnda. Okay, I wehwehn examine, kakehlakaiong kitail, tohk atail mour mwohn Koht. Pwe de pwandala. Kitail de lelohng accident mehla, kitail de meirla mehla, de kitail de madamadau me lakapw pahn kohdo a sohte leledo pwe Kauno pwarada rahnwet. Okay? Dahme kitail pahn kamour kitailla, atail pwoson. Ahpw atail pwukoa, examining, tohtohk atail mour, pwe kitail de lamalam me kitail mwamwahu, a kitail mehla kitail pwuriamwei, pwe Koht sohte perenki atail mour pohn sampah wet, eh? So Ngehn Sarawi pil kakehlaka mwomwohdiso, mehnia mwomwohdiso, mwomwohdiso me ipwki ngehn, mwomwohdiso me ipwsapahl. Koasokoasoiaier kohdo, mwomwohdiso, mie mwomwohdiso me poahsoanda pohn kosonned. Sises Krais ketido, ih padapadahngki kalahngan en Koht, padapadahngki wehin Koht, mour kapw, mour en ipwsapahl, me pahn idando rehtail sang ni atail koluhla wiliakapw, pepdaisla oh sohpeilahng ih. So ih mwomwohdisohn Sises Krais en mwo. Kahrehda ma kitail pahn wiewia atail mwomwohdiso, a kitail sohte ngoangki me kitail anahne koluhla, kitail wie Mwomwohdiso ni mwomwen mahso. Ahpw kaidehk inou kapw me idando ntahn Sises Krais. Ngehn Sarawi pil kin doadoahk nan mouren believers. Kitail wadekehr nan Wiewia 2, Ngehn Sarawi kin doadoahk nan mouren believers. So, ih wasao me I uhdi ie aio, rahnwet I pahn ndahte kadoak. Soahng tohto wia nan mouren souleng. Ngehi me kitail pahn sohkier, souleng me ipwsapahl, ih souleng me audaudki Ngehn Sarawi. Pwehki kitail ipwsapahl, Sises Krais kihong kitail Ngehn Sarawi. So Ngehn Sarawi mie ah pwukoa. E ketilong rehtail pwe mie ah pwukoa. I koasoiaier the other day, okay, ahpw pil pahn pil ehute kapwurehiong. Eri sohte time en wadwadekada scripture ka, komw kak ntingihedi ma komw men kasukuhl. Ehu pwukoahn Ngehn Sarawi e kin convict. Convict wehwehki ndaiong uhk, kamwakidohng kitail. Kitail kak aluhs pahlalahpo, a Ngehn Sarawi koasoi nda, kohla koasoiong. Kitail kohla koasoiong oh kitail esehda me oh anahne kapakap. Kitail kohla koasoiong oh anahne me oh anahne sawas. Ngehn Sarawi iei Ngehnen Koht, Ngehnen Koht e sohte poakepoake kitail kan me ipwsapahl. E poakepoake koaruhsie. Kahrehda kitail kan me ipwsapahl, e pahn doadoahngkin kitail pwehn wai kohdo, kaidehk wai kohdo ahpw kamourala, kihong mour irail akan me sohte ipwsapahl. Kauno ngoangkilahr aramas koaros en pwadlong nan wehin Koht mwohn ah pahn ketido. Pwehki nan hell, kitail akan me pahn luhssang pwadlong nan wehin Koht, kitail pahn wie werwer mwo nipwong nin rahn. Ngihtail kan pahn wie tehtehrek nipwong nin rahn, ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Kahrehda ong Kauno ah poakohng kitail, e mwahngih, e mwahngih nan hell, e kilang, e ese. Kahrehda uwen ah poakohng kitail e kapkapwandehla. Ihte kahrepe me kapkapwandehla pwe mie nempe ieu me koasoanehdi me pahn lel. A kapwandehla pwon e sohte mihmi ntahn pilapw de wadal seli nan atail mouren sampah. Kapwandehla pwon e kihdohng kitail chance ntahn kaunopada atail mour pwe kitail dehr iang wie werwer wasao. Okay? Koaruhsie kan me kin rong mahsen en Koht oh mendahki, I men kakehlakaiong kitail, kitail en ese me mie Sehdan, oh Sehdan wiahda tahn mendahki. Tahn mendahki. Me kahrehda ma ke soulengehr, ahmw peneinei tohto saik iang kohdo nan wehin Koht, wie kapakap oh kalohk. Itar ma ke namenekla, itar ma ke kamakam, eh? Itar ma sohte me perenkin uhk, ahpw sarapasang. Pwehki nanleng ma kitail sohte pahn kalohk, kitail pahn wie kolkoluhla. Kolkoluhla, dahme koluhla pahn idando? Sohte. A ma kitail pahn sokowei nan ia omw pwain nan atail kalohk. Okay? Atuwedkihla, namenengkihla, medengkihla. Ih wehwehn Sises ah mahsanih, ke kak iang nim dahlen kalokolok wet. Kitail pahn ndahng Sises kak iang nim. Kihdohng ie chance, kihdohng ie aramas, open the ahl. Kak iang nim. Ma kitail koasoanehdi me kitail pahn idawehn Sises Krais, a kitail idawehn nin duwen dahme e kasik. Ahpw kaidehk iangahte adiadiki souleng. Eh? Kitail leme me souleng kohla sarawi kohdo meir, awih rahn sarawi kohdo, kohla sarawi kohdo meir. Wia seli ahi doadoahk, pepen sehse Koht, pwurala sarawi, kaidehn. Souleng sohte katapan nan wehin Koht mwo, ma kitail pahn katapan, kitail pahn available. Available duwehte iet ngehi, maing, doadoahngkin ie. Okay, so souleng, Ngehn Sarawi kin doadoahngki souleng sang ni conviction. Ih kesempwal en kitail en kaisihsol oh kapakap ansou me kitail kaisihsol, Ngehnen Koht ke mehsang inengen uduk pwe kitail en kak kohn wasa ni palingehn. Ansou me Ngehn Sarawi pahn kin mahsen, kitail pahn convicted. Convicted, nda, oh, pwekada telephone en call lahpo, pwekada telephone en call lahpo. Sohte double minding, pwekada scales of sin, dihp kan, de soukautih kan, de mouren sampah kan, mweresangehr. Okay? I men ndahki kitail en mihmi nan presence en Koht pwe kitail en kak kohn wasaiong conviction en Ngehn Sarawi. So nan Sohn 16:8 lel 11, e kasalehiong kitail conviction en Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi kin regenerate, regenerate duwehte kakehlaka. Ngehn Sarawi kin kakehlaka mouren souleng men. Mouren souleng men ni ah kin luwetala, uhdi mwohn Koht ale. Uhdahn kitail pahn ale atail sawas rehn Koht rahn koaros, ahpw mie pak kitail kin luwetala. Ahpw ansou me kitail luwetala, ire men luwetala ahpw memeir. Luwetala ahpw likwerihong Koht, pwe Ngehn Sarawi ehu ah pwukoa kin kakehlaka kitailla. Okay, ma kitail luwet, luwet sahte kaisihsol. Kaisihsol pwe pali uduko en mehsang inengpe, pwe Ngehnen Koht, Ngehn Sarawi en kak take over. So Titus 3:5, Ngehn Sarawi kin regenerate, e kin kakehlaka. Titus 3:5, komw kak wadek wasao. Ngehn Sarawi pil kin sanctify, dahkot sanctify, kamwakele. Kamwakelei kitail, kamwakelei kitail. Kihsang kailok kihdo limpoak. Kihsang soumahk kihdo mahk. Okay? Ni ansou me kitail wie wadawad, ni ansou me kitail wie kapakap, kitail wie kaisihsol ong Koht ki atail mour, Ngehn Sarawi sanctify. Sanctify. Mahsen en Koht e kin widen kitail. Me kahrehda ansou me kitail wie wadawad, kitail ipwsapahl, kitail ahpw wie wadawad, kitail pahn wekila. Kitail pahn mwakelekela, kitail pahn mwahula. Kitail pahn duduwehla dahme kitail wadwadek. A ma kitail sohte ipwsapahl, kitail wie wadawad, e audehdahte mwahliel. Kitail memorize scripture, kitail pahn akloalokongki atail wehwe, ahpw mouro duduwehte. Okay? So Ngehn Sarawi kin sanctifies. Ngehn Sarawi pil kin baptize. Baptize, wehwehn baptize, kaduwedi. Kihrla pah. Immerse. Okay, ma mie pokit en pihl ieu, ke kohwei immerse, ke kohwei duhdi loale. Eri Ngehn Sarawi duwehte kaduhpwal kitail de audehkitailla, baptize. Okay, wiewia riau pahieu. Wiewia riau pahieu Ngehn Sarawi kin baptize. Ngehn Sarawi pil kin dwell in, dwell in, ih me ansou me kitail ipwsapahl, Ngehn Sarawi ketilong loalatail. Keieun Korint 6:19, Keieun Korint 3:16. Keieun Korint 6:19, Keieun Korint 3:16. Ngehn Sarawi pil kin strengthen, strengthen iei kakehlaka. Episos 3:16, Ngehn Sarawi kin strengthen us. Pwe kitail en kak move forward, pwe kitail en kak wia dahme Koht ketin rong kitail en wia. Strengthen duwehte kapwangadahr, Ngehn Sarawi pahn kihwei angem nan seiloak en mour wet. Okay? Ngehn Sarawi pil kin intercede. So, strengthen, Episos 3:16. Ngehn Sarawi pil kin intercede, intercede wadki kapakapkin uhk. Ngehn Sarawi kapakapkin kitail. Ngehn Sarawi kin wia kapakapkin kitail. Roman 8:26, Ngehn Sarawi kin intercede. Okay? He prays on our behalf. Ih kesempwal en mie atail relationship ong Ngehn Sarawi, pwe Ngehn Sarawi kin kapakapkin kitail. Ngehn Sarawi kin unite, unite wehwehki kaminimin. Okay? Ma kitail ipwsapahl, kitail pahn men kaminimin. Ma Kaun Sises wia kapakapkin nan Sohn 17, miniminpene en souleng kan. A kitail koasoia me ahi idirki Ngehn Sarawi, audaudki Ngehn Sarawi, ahi ahpw kailongki riei souleng mwo, ahi ahpw sohte kak doadoahk ong riei souleng mwo. So, kitail sohte audaudki Ngehn Sarawi. Kitail kansensuwedih Ngehn Sarawi. Okay, kitail mweidohng en ketilong nan atail mour, ahpw kitail wie momourin aramas. Pwe momourin aramas me pahn sohte men doadoahk ong lahpo, ahpw inen kaidehk kiht ehu. Okay? So, kakehlaka kitail, kitail en lemmwiki Koht. Lemmwiki Koht wadki, eng, ih nsenei en ma pwe kitail pahn kapwaiada nsenei. Eng, ahi leader o nda ma pwe sapwung, e sohte mi nan mahsen en Koht, sohte pahn rong. Ansou me kitail pahn pwukada koasoandi en atail leader me pil sapwung sang mahsen en Koht, ke pahn rong, ke kak kapai? Soh, maing. Okay? Koht pahn Koht. Ansou me atail leader kan, ah koasoandi kan pwurokiesang nan kupwuren Koht, kitail pahn lemmwiki Koht, kitail pahn pilada ahn Koht me kitail pahn idawehn. Okay? Leader kan re wia weliepen Koht rehtail ma arail koasoandi kan sapwung. Eng, kitail aramas kitail sohte kin perfect oh, kaidehk ma ngehi Apostle Jackie eri 100% pwung tohr. Ansou ieu me I koasoandi sapwung e pwuroksang mahsen en Koht oh kupwuren Koht, I pil kasik, sohte me pahn rong. Okay? Sohte me pahn rong, kitail pahn lemmwiki Koht. Kaidehn kitail pahn kihdo mahsen en Koht kitail eri welikiong en mi nan nsenatail. Okay? Okay, leader kan padapadahk en manipulation, dahieu manipulation, pitih wasa. Pwe aramas en peikiong ih a kaidehk dahme mahseno mahsanih. E wia ehu kilelen imwin ansou me kahrehda kitail anahne sensitive, kitail anahne kohn wasa ni palingehn. Kitail pahn aktikitik. Aktikitik oh peikiong leader. Ahpw leader men me uhkihda agenda en, a pein ah koasoandi me tangatang likin kupwuren Koht, kitail sohte anahne rong. Kitail sohte anahne rong pwe kitail de rongala. A e mihmihte nan aramas, e sapwungalahr. A kitail rongala, kitail pirekeisang kupwuren Koht, kitail wiahla kalokolok en Kauno. Okay? Ke sohte pahn dipikihda. Ma ke sohte rong, ma ke ese me ahmw leader sapwung. Ke sohte pahn dipikihda ma ke sapeikiong. Kaidehk amwa relationship en ohla ape. Ahpw ke kak sohte kapwaiada. Pwe ke ese me uhwong mahsen en Koht. Okay? Amen. So, pwurodohng wasa me I koasokoasoia, unite. Dahme I koasokoasoia ki wasa pwe ih spirit me keieu kehlail nan mwomwohdiso ansou wet. Ngehnen unity. A ke sohte kak doadoahk ong irail pwe irail ehu pwihn. A pwihn en ehu pwihn. A kitail mihmihte pahn amper ma. A kumwail ehu pwihn. Kitail wadek Pwuhk Sarawi, Sises e sohte wie kapakap en pwihn. Kitail wadek Pwuhk Sarawi, menia Pwuhk Sarawi me I koasokoasoia. De mahsen en Koht me I koasokoasoia, Jesus Christ. Okay, pwe ih me atail Koht, ih me kohdo lay down foundation of life. Ia mwomwen atail pahn momour kingdom nan wehin Koht. Eri e koasokoasoia kitail en miniminpene. Okay, tamanda ansou me wahnpoaron ko, e kadarala ren kohla padahk, re kohla padahk oh re pwurodo, re ndahng Sises, mie emen ohl tohrohr se tuhwong, wie padapadahk, kamwakamwahuiala aramas ni mwaromwi. Se kohla kauhdi. Sises mahsanih soh. Kumwail dehr kauhdi. Pwe mehkei me iang kitail re pahn uhpalihkin kitail. Itar ma re wiewia pein irail. Sises Ngehn. So, Ngehn Sarawi e sohte tiada pohn pwehki ipwsapahl kowe oh kowe kelehpw oh omw mwomwohdiso. E tiada pohn koaros on the face of the earth. Ih me ansou koaros me I kin kapakap, sohte wie kapakapkihte mehn Pohnpei. I kapakapki North America, South America, Europe, Australia, New Zealand, North Korea, South Korea, Arabic nations, North Pacific, South Pacific, continent, small islands, pwehki dah, I wie kapakap ong Koht me kapikada lahng oh sampah, oh aramas koaros, oh Koht sohte lipilipil. Eh? Ekei pak I kin medemedewe, soangen preacher, the pastors, the tohn sarawi, me momouren lipilipilki aramas. Pwe ma kitail pil lipilipilkihte aramas me sohte souleng kan, kitail sohte nohk men kasamwo irail nan atail imw sarawi, kitail dipadahr. Pwe ih kupwuren Koht, kitail wia weliepe pwe e ieias wasa. So atail pwukoa rohkodo, me sarawi, me sohte sarawi, pwe ren esehla Koht, ren iang pedolong nan wehin Koht. Atail kairoir sohte mihmi pohn mwohni de tohn aramas en dir. Atail kairoir mihmi rehn aramas akan ren iang mourla pwe ren kak iang pedolong nan wehin Koht. Aramas tohto sohte men ehupene. Aramas me souleng me ipwsapahl me I koasokoasoiong. Aramas tohto sohte men ehupene pwehki lehkin mwohni de lehkin member en tohn sarawi. A kaidehk mouren Sises Krais mwo. Ma kitail leader a kitail wie lelehngki aramas pwe mwohni ko pahn kohla rehrail de kiht ehu pwihn a kumwail ehu pwihn, kitail inenen dohsang mohngiong en Kauno. Okay? I men tohno en mie soangen entity, en mie soangen mwomwohdiso me sohte ahd. Pwe ma ahdo inenen wia kapingiping nan mwahliel en aramas. Ahpw kitail anahne keirda. Kitail anahne keirda oh ahneki mohngiong en Sises Krais kitail a papah ih. Pwe kitail dehr wia kadipekelekel ong kupwuren Koht in the body of Christ. Amen. So, Ngehn Sarawi kin wiahda kitail en unity, united. United, doadoahkpene, kapakapene, missionpene, sarawipene. Kilang, ansou me tepel lalaudlahr wasa koaros, government uhwong kitail, social media, Hollywood, a pahn arail kasdo kan, soahng koaros uhwong kitail. Kitail pahn kilangla kilang me kitail becoming smaller Christians, me born again, me sohte pil born again ka pil uhwong kitail nan mwomwohdiso. E duwehte kitail me ipwsapahl, new covenant believers, kitail malaulaula, kitail tikitikla. So ihte me konehng kitail en united. Pwe power en Koht en kasalehda ih. Ih me Sises wia kapakapki. E koasoia, e wia kapakap ong Sahmo, mwohn ah pahn kohla lohpwuhla. E wia kapakapki souleng ren kak ehupene, pwe me sohte souleng ka ren kak kilang, Irail eri ese wekpeseng. A ma kitail souleng a kitail pil wie uiun pali, re pahn koasoia kilang pwe sohte kahlemeng. Okay, kitail koasoia me kitail wa Ngehn Sarawi, ahpw sohte, kitail wadekada me Ngehn Sarawi kin unite atail mwekid en sampah me wie sansal nan atail mwomwohdiso kan. Okay? So, Ngehn Sarawi koasoia me kin intercede, Ngehn Sarawi e demonstrate love. Roman 5:5, Ngehn Sarawi e kin demonstrate love. Kilang, ma kitail pahn men Ngehn Sarawi en pwarada doadoahngkin kitail nan ministry, kitail anahne move by love of God. Kitail sohte kak pitih Koht. Okay, aramas kin men mwekid nan power, mwekid nan power, sohte power, a re kohla ale power en Sehdan. Pwe aramas en kak kilang me, oh, powerful. Dahme kitail pahn sohte lomwiki Kauno, kitail pahn wie doadoahngki seli power en Sehdan, pwe sampah wet oh mehla, kitail pahn pwaralahng Koht. Mwuri lekdek nan hell. Dahme kitail pahn men win the world, ahpw lose atail soul. Dahme kitail pahn men kaperenih aramas, a kitail ahpw kalokolongki atail wiewia kan, atail koasoi, atail mwekid mwohn Kauno. Pwehki kaidehk kupwuren Koht me kitail mi loale. So, Ngehn Sarawi e kin seweseiong kitail, kitail en demonstrate love. Okay, Ngehn Sarawi iei, wahn Ngehn Sarawi iei limpoak. Eh? Limpoak en wia poahsoan en atail kalohk, poahsoan en atail ministry, poahsoan en atail church, kaidehk religion, kaidehk wia poaden, wiawi tohrohr me kesempwal. Ahpw atail limpoak ong Koht ih me kitail iangki sarawi. Okay, aramas pil mwamwahlki kohwei sarawi ape. Pwehki ke sohte nohk limpoak ong Koht. Ma ke limpoak ong Koht ke kohwong sarawi. Okay? Pwehki ma kitail ese me sarawi oh doke Koht, oh doke kitail, kitail men alehsang Koht, kitail pahn wauneki iang sarawi ape. Okay, aramas pwangahki sarawi ape, iang ipwsapahl, mwahu pahn kohdahte pohn Zoom. Okay, kitail sohte wehwehki me kohla sarawio, mwo presence of God, mwohn Ngehn Sarawi kin kohdi nanpwung atail kakehlaka kitail, koasoasang atail luwet akan, kakehlaka kitail pwe kitail en kohkohwei mwowe. Eh? Kitail sohte wehwehki me e commanded-ehr kitail en ehupene oh kang kakehlaka manaman pwe imwin ansou kohkohdo. A kitail ahpw kin excuse, I pahn iangete Zoom de, I nohk kapakapte nan ahi pehro. Okay, kisin attitude pwuka, e anahne mwekid pwe e sohte kasalehda me kitail limpoak ong Koht. Ma mie sarawi wiawi a kitail pwangahki iang patohng, kitail sohte limpoak ong Koht. Ah? Diren souleng mwamwahlki arail pwukoa. Okay, kilangehr adomwen ko me pahn dahda nan omw wasahn kaudok kan ke pwangahki, ma ke kilangki omw pwukoahn papah Koht, omw papah imw sarawio de aramas, ke pahn pwek ansou koaros. A ma ke kilangki Koht me ke wiewiahiong, sohte me pil pahn kauhkedi, ke pil pahn kelehpw pwarwei, ke pil pahn nantihong pwe Koht me ke wiewiahiong. Kilang consistency, loalopwoat. Ansou me aramas iang uhk, aramas sohte iang uhk, Koht pahn katengeh uhk. A ma loalopwoat ansoute me kaperen, ansou me kasangatail, I sohte iang patohng, sohte katengpe, pwe ke wiewiahiong omw mohngiong en aramas. Amen. So demonstrate, Ngehn Sarawi kin demonstrate atail love of God, love for people. Ngehn Sarawi kin comfort us. I mean, confirm, conform, conform wadki wiahiong kitail, kitail en duwehla Sises Krais. Keriaun Korint 3:18. Keriaun Korint 3:18, conform us to the image of God. Ngehn Sarawi, ma kitail nda me kitail audaudin Ngehn Sarawi, de kitail mweidohng Sises Krais atail mour, atail mour sohte pahn duduwehte. E sohte pahn stagnant, e sohte pahn duduwehte, de e sohte pahn kohkohdi, a pahn kohkohda ansou koaros. A pahn duduwehla Krais. Ma kitail wadawadek mahsen en Koht, ma kitail wie pepeikiong kupwuren Koht oh mweidohng Ngehn Sarawi mehn kaukaweid. Ngehn Sarawi kin reveal the truth. Okay, Ngehn Sarawi kin reveal the truth. Ngehn Sarawi kin kasalehiong kitail dahme mehlel. Dahme mehlel kak kohdo nan atail ouramanda dahme mehlel, ma kitail raparapahki kupwuren Koht in certain areas, kitail kak ouramanda pwe Koht kin mahsendo nan ouraman. Kitail kak pein meditate me mehlelo, Ngehn Sarawi pwil nan atail madamadau. De kitail kak kin pehmada dahme mehlel. Okay, pahn karasaraski ma emen serepein ansou me I tepda padapadahk pohn kaunopada, e kin rongorong, e mweidohng Sises ah mour, auntie o kohdo wehwehki pwe kitail Catholic, ke sohte anahne rongorong lien pwe lien likamw. Eri I meirla, I mwohn ah pahn meir, e nda, Maing Koht, kasalehiong ie dahme mehlel me sang rehmwi, me komw men I en patohng pwe I en kak keirda nan ahi mour en souleng. Ansou me e meirla. Ansou me e meirla, e kilangada lih ekei me lien Fiji. A serepein meno mihmi mainland. I sehse ma pil ese dahkot lien Fiji. Ahpw e kilangada lih ekei me moangen mehn Fiji, mehn Fiji ka lih akan me mwotomwot. Eri e nda me pokon en lien Fiji ieu e pwarala kilangada arail wie pokopokon. Ih eri pwaralahn kilang dahme re pokopokon, kilkilang, duwehte re sohpeipene lih oko, moangarail kohte me e kak kilang. Ahpw e kohla mwomwen usuwerla pwehn kilang dahme re kilikilang, meseie pahn pwaralahng. Meseie pahn pwaradahng nanpwungen lih oko. Eri ansou wet e confirm e nda, kalahngan en komwi, I pahn wie rongorong ansou I padahk kan. Okay, so dahme I koasokoasoiahkihda mwo, pwehki ke pahn men rapahki the truth sang nan ahmw mohngiong, Ngehn Sarawi pahn sewese uhk. Ngehn Sarawi pahn sewese uhk pwe ken diar the truth. Just pil anahne akakamaiki, ia ngehi me pwunga, kowe me sapwunga, just anahne. Kitail pahn loalopwoatohng Koht. Ngehn en Koht pahn welian kitail oh kasalehiong mehteikan dahme re anahne diar. Okay? Just anahne akamai de pil suwei de pil kasakasale. Ahpw mie Kauno. Oh Kauno poakohng koarusie me raparapahki dahme mehlel. So Ngehn Sarawi, Keieun Korint 2:10. Ngehn Sarawi pwehki e wehwehki deep things of God. Ngehn Sarawi wehwehki mohngiong loalen Kauno me komwi oh ngehi sohte wehwehki. Kitail pahn kin tohk Ngehn Sarawi. Kapakap ong peki sapwellime kaweid e kin reveal truth. Okay, Ngehn Sarawi iei ngehnen mehlel. Ngehn Sarawi pil kin teach us. Ngehn Sarawi kin kasukuhlih kitail. Keieun Sohn 2:27. Keieun Sohn 2:27, Ngehn Sarawi kin kasukuhlih kitail. Ngehn Sarawi pil assure our salvation. Assure wehwehki kamehlelehiong uhk en kei iangehr ipwsapahl. Eng nanleng awiawi uhk ma ke pahn mehla ke pahn kohla nanleng. Ngehn Sarawi kin kaloalehiong kitail assurance, assurance duwehte mehlel. E kin wiahda kitail en ese. Emen pahn nda. Emen pahn nda, ke kamehlele Koht? Wehwehn assurance o, I ese Koht. Duwehte e loalasang, eh? Mwo kosonned Roman 8:16. Ngehn Sarawi e demonstrate power of God. Ngehn Sarawi kin kasalehda manaman en Koht. Ansou me kitail pwilpohtail kapakap, Ngehn Sarawi, power en Koht, ih me kin kamwahwihala aramas me kitail kapakapki. Keieun Korint 2:4 lel 5, Ngehn Sarawi kin demonstrate power of God. Keieun Korint 2:4 lel 5. Ngehn Sarawi empowers us to witness. Ngehn Sarawi ih me pil kin kakehlaka kitail pwe kitail en kalohk. Kilang, ansou koaros kitail pahn kin kalohk, kitail akan me kin kalohk, mie sin masepwehn kis kin kohdo. Kitail sohte eimah 100% ansou koaros. Eri, ansou me kitail esehki me mie Ngehn en Koht, kitail kin kehlailda, e kin kakehlaka kitail pwe kitail en sokowei mwowe, kitail ma kitail masepwehk. Okay, a ma kitail pahn mweidohng ngehn en masepwehk, kitail pahn pilipilahn towe, wetiei sohte kapwaiada kupwuren Koht. Normally, uhdahn kitail pahn kin mie ngehn en masepwehk ieu pwe ma ke saikinte ahnla kalohk ape, eden ahmw pahn wia masepwehk. De pil ansou koaros ngehi, ansou koaros kohwong kalohk masepwehk. Pwehki I ese me kesik kak koukoudo kaposeie ngehi melahr. Eh? I sohte komwad ansou koaros. I sohte komwad. Ansou koaros kohwong kalohk masepwehk. Ahpw I sokowei mwowe, pwe I ese me kupwuren Koht. Eri ansou koaros me ke sokowei mwowe, dahme Ngehn Sarawi wia, e demonstrate, e empower uhk, e kakehlaka uhkala. Ansou me ke pil kalkalohk me I esehier diren ahi testimony, me I masepwehk, ngehi kesihnenda mwohn aramas, ngehi koasokoasoi, I kohn roson ieu me kin tiada pohi, me I kin eimahda. Okay? Ngehn Sarawi, e empower us to witness. E kihong kitail eimah en kalohk. Okay? Ngehn Sarawi kihong kitail kisakis. He give gift and develop fruits. Ngehn Sarawi kihong kitail gift nan Keieun Korint 12, kisakis, kisakis en ngehn. Okay, kisakis en ngehn. Lokaia tohrohr, word of wisdom, word of knowledge. Okay, creative miracle, kisakis en ngehn, mwo kan kitail kak ministry nan kisakis en Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi pil produce fruit, e kaipwihedi wahn ngehn. me iei nan Kalesia 5:22-23, e koasokoasoia wahn Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi kaipwidiong kitail limpoak, kadek, kanengamah, popohl, aktikitik. Okay? So Ngehn Sarawi e kihong kitail gift to ministry and fruit of God nan atail mour. Okay? Pwe kitail en kak fruitful, kitail en kak loale momourki wahn Ngehn, likio, kapwakapwaiada kupwuren Koht. Hallelujah. Kalahngan en Koht. Kauno en ketin kapaiada emenemen kitail ni mwaren Kaun Sises.